Mari kita belajar etika batuk dan bersin yang benar. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan virus atau kuman ke udara? Tetapi jangan khawatir, karena Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk dan bersin yang benar. Ingatlah untuk selalu menggunakan masker selama Anda batuk dan bersin. Saat Anda batuk dan bersin, tutup mulut dan hidung Anda menggunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Jika ada tisu, tutuplah mulut dan hidung Anda menggunakan tisu. Kemudian, buanglah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Jangan lupa cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun, atau bersihkan dengan hand sanitizer berbasis alkohol. Ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Nah, mari kita menjalankan etika batuk dan bersin ini untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita.